Hola amigos, vamos a hacer un unboxing de lo que es Batmate. Tengo en mi mano un Batmate, una réplica, y tengo una réplica AAA de alta calidad. Y lógicamente tenemos un Batmate original. Vamos a ver las diferencias y sus características. Podemos ver un Batmate en la réplica. Tenemos una caja que es similar a la original. Eh, en estas réplicas tratan de parecerse lo más posible. Podemos ver que indica exactamente la marca Batmate y Hydromax 7. En este tenemos el original, que es con una protección blanca, nuestro sello de seguridad, nuestro código de barras. Bueno, vamos a abrir primero la réplica AAA. Por lo general tienen un precio promedio de 90 a $110. Podemos observar toda su caja, su manual, exactamente similar al original. Tenemos que fijarnos siempre en los detalles. Tal vez esta réplica puede ser de buena calidad, pero siempre hay pequeños detalles a tomar en consideración en comparación de un artículo original. Observamos que en el interior vienen una correa de baño y también vienen unas válvulas extras. Cabe indicar que estos accesorios en un dispositivo original no vienen, porque justamente este tipo de dispositivos, al ser unas réplicas, siempre agregan accesorios adicionales para llamar la atención de los clientes. Podemos observar que tiene algo similar al original. Lo que sí tener en cuenta que las válvulas y la correa de baño jamás van a venir en un dispositivo original. Siempre estos accesorios vienen por separado en la página Batmate. Podemos observar esta réplica, tienen su válvula similar al original. Les podría decir que casi un 90% es similar. Si miran de cerca, es de buena calidad. La válvula igual tiene una, una buena calidad. Podemos ver que tiene las etiquetas. La base también es similar al original. Pero aquí, ojo amigos, siempre tienen que fijarse en los detalles. En los detalles, ¿por qué? Porque ciertas partes de el dispositivo original varían en comparación a una réplica. Eso sí, si ustedes les ven en un original o una réplica, muy difícilmente van a notar la diferencia. Este momento, porque tenemos las dos a la mano, podemos diferenciar. Y bueno, tenemos este lado la réplica y vamos a proceder a abrir un original para que puedan observar las grandes similitudes y también tener precaución en los detalles para poder reconocer una réplica.
tiene una cinta de seguridad. Rompemos la cinta de seguridad. Podemos observar que tiene una caja blanca y en el interior tiene el backmetal original. Observamos que es similar la caja. Tiene ciertos detalles diferentes, pero tenemos que ser bien minuciosos en verificar cuáles son las diferencias de un original con una réplica. Esta réplica tiene casi similitud en la fotografía, en las letras. Solo varía un cierto detalle que le incluye el original. Podemos ver que también posee un código de barras, que es muy similar también, el código de barras. Procedemos a abrir uno, el original. Podemos ver el manual. Podemos ver, envían una muestra gratis de aquí tenemos nuestro dispositivo original. Recuerden amigos, es muy similar a la réplica. Podemos observar que tiene el mismo color, los mismos detalles, el mismo modelo de la válvula. Podemos observar que la base es casi similar. Como les repito, es muy difícilmente poder diferenciar entre las dos, ¿no? Lógicamente este no viene con válvulas ni correa en el interior porque es un dispositivo original. También a tomar en cuenta este detalle. En el interior viene contramarcado. Voy a indicar en la cámara, viene contramarcado la palabra Ultramax. Y también la base es de mejor calidad. Tenemos nuestro manual que tiene una verificación, un código de verificación que puedo indicar aquí. Y viene esta muestra gratis de una especie de lubricante para practicar lo que es tipo gel. Las cajas similares, como pueden observar amigos, las cajas similares. El manual, mire manual, de pequeños detalles que lo diferencian. En la parte de atrás también viene con su código de barras la réplica, pero en el original podemos ver un pequeño detalle también. Y bueno, vamos a ver exactamente las diferencias. Miren amigos, son exactamente idénticos. Lógicamente correa y válvulas no solo vienen en réplicas. Y bueno, podemos ver que es del mismo tamaño, misma forma de las válvulas, mismos detalles de etiqueta. También hay que darse cuenta que aquí el código PID en la réplica siempre viene el mismo código PID, en cambio en las originales viene un código único que puede ser registrado a nombre del cliente. Procedemos a sacar la base de la réplica.
y de la original para indicarles el detalle que les había mencionado. Miren amigos, a simple vista se ven similares, pero si nos fijamos tienen ciertos detalles. De la derecha el original con la réplica. Es de mejor calidad. Y lógicamente va a dar una mejor ajuste de presión. Observamos que tienen la misma forma, mismo diseño. Como les explico, si tenemos por separado va a ser muy difícil poder determinarlo. Tendremos que fijarnos en los detalles que les acabo de indicar. Otra cosa a tomar en cuenta, el seguro de la válvula de la réplica es un poquito más duro y el seguro de la válvula original se mueve con más facilidad. Procedemos a colocar de nuevo la válvula. Y aquí vamos a ver algo bien determinante para poder verificar si es una réplica o un original. En la réplica, hacer la bombeada es un poquito más dura la fuerza que tienes que hacer. Y en el original, sumamente más fácil. Puedes succionar de mejor forma. Como les digo, la réplica se necesita de mayor fuerza para realizar. Lógicamente, estos detalles son determinantes para igual su función, ¿no? Vista que una réplica jamás se va a comparar a una original, ¿no? La original tiene un 35 más de porcentaje de presión, lo cual garantiza una mejor presión y mejores resultados. Lo que sí también quiero dejarles claro, amigos, que en sí este tipo de réplicas se puede conseguir en el mercado desde 80 a 110 dólares. En cambio, una original se puede estar en el precio de 180 a 220 dólares, depende del país que se encuentre. También algo que tomar en cuenta es que una réplica puede cumplir la función de presión, puede cumplir la función, tienes que tenerle mayor cuidado. Vista es una réplica AAA, como pueden observar, el fabricante que ha realizado esta réplica ha tratado de realizar un dispositivo que sea casi como el original. Y digo casi porque en la presión no va a ser similar. Hemos probado la presión de una original con una réplica y sinceramente en la original hay más presión, ¿no? Por eso indican que es un 35% más de presión que una réplica que mantiene su presión pero jamás se va a comparar, ¿no? Entonces aquí hay que poner en la balanza si usted desea un producto que sea una réplica, costo-beneficio. Si tal vez el costo no pueden cubrir de un original y desean experimentar con una réplica, pero teniendo en cuenta que la presión no va a ser similar a una original. En este caso le recomendaría una original, vista que es una inversión y van a tener más tiempo de garantía. También hay que considerar, ¿no?, que en el mercado existen muchas réplicas chinas de mala calidad, ¿no? O sea, estas las pueden conseguir con el nombre de hidrobomba o hidropung o bomba de agua, que tratan de simular a una réplica, ¿no?, o a un original. Este tipo de bombas también vienen con la marca X30. En este caso traté de conseguir este tipo de réplicas para indicarles, pero puedo asegurarles que es de pésima calidad. Este no se compara ni con la réplica, porque este tipo de copias chinas tienden a durar menos de una semana. Por lo general encuentras en 40, 50, 60 dólares. No, es completamente pésima la garantía, tampoco no tienen este tipo de copias chinas, así que en este caso, si el dinero es su principal dificultad, tratar de apuntarle a la réplica o tratar de comprar una original, que en este caso sería de mejor garantía y mejores resultados. Próximamente estaremos subiendo más videos tratando de hacer una comparación en el uso de una Hydromax Badmate copia con una
réplica y asimismo con una original. Hasta la próxima.